Hello everyone. Study these words. ادرس واتقن الأربع كلمات دول. have, take, do, make. 4 كلمات سوف تستخدمهم في عشرات الجمل. تابع معي هذا الدرس. سوف تتحدث عشرات الجمل بهذه الطريقة. اشترك بالقناة ليصلك الدروس القادمة، ولا تنسى وضع لايك على الفيديو. Please subscribe on the channel and don't forget put like on the video. have, verb have. هذا الفعل، هذه الكلمة كيف تستخدمها في جمل كثيرة. Repeat after me. Have a bath. Have a bath. Have a drink. Have a drink. ردد من بعد الكلمات والعبارات لتنطق النطق الصحيح للغة الإنجليزية. Have a good time. Have a good time. Have a good time. Have rest. Have rest. Have lunch. Have lunch. Have lunch. لمتابعة كورس تحدث اللغة الإنجليزية للمبتدئين سوف تجد رابط له في صندوق الوصف. word take. verb take. Repeat after me. Take break. Take break. Take a chance. Take a chance. Take a chance. Take a look. Take a look. Take a look. Take a seat. Take a seat. Take an exam. Take an exam. لمتابعة كورس قواعد تأسيس جرامر في اللغة الإنجليزية سوف تجد رابط لهذا الكورس في صندوق الوصف أيضا. word do. verb do. Do business. Repeat after me. Do business. Do nothing. Do nothing. Do the cooking. Do the cooking. Do your best. Do your best. Do your best. Do your hair. Do your hair. word make. verb make. Make a difference. Make a difference. Make a mess. Make a mess. Make an effort. Make an effort. Make an effort. Make money. Make money. Make noise. Make noise. Make a mistake. Make a mistake. Make a mistake. كان معكم مس فريدة عزت. اشتركوا بالقناة ليصلك الدروس القادمة، ولا تنسوا وضع لايك على الفيديو. Thank you for watching and goodbye.